Bonsoir. Ce soir, laissez-vous porter comme sur l'eau calme d'un lagon. Respirez lentement, au rythme des vagues. Je vous emmène tout au fond de l'océan, écoutez l'histoire de la petite sirène. Tout au fond de la mer, là où l'eau est du bleu le plus pur, là où la lumière du soleil arrive comme à travers un voile de soie, se dressait le palais du roi de la mer. Ses murs étaient de corail rose, ses fenêtres d'ambre clair, et son toit était fait de coquillages qui s'ouvraient et se fermaient doucement, au rythme des courants, laissant échapper des perles. Le roi de la mer avait 6 filles, toutes belles, mais la plus jeune était la plus rêveuse. Elle avait la peau douce comme un pétale de rose, des yeux bleus comme le lac le plus profond, et comme toutes les sirènes, une longue queue aux écailles d'argent qui scintillait quand elle nageait. Dans son petit jardin sous-marin, elle avait planté des fleurs rouges comme le soleil couchant, et une statue de marbre blanc, tombée d'un navire, qui représentait un jeune homme. Elle passait des heures près de cette statue, à écouter sa grand-mère raconter le monde d'en haut, les bateaux, les villes, les forêts, et les oiseaux, qu'elle appelait les poissons du ciel. Quand tu auras 15 ans, disait la grand-mère, tu pourras monter à la surface et regarder le monde des hommes. Et ce jour arriva. La petite sirène monta à travers l'eau qui devenait de plus en plus claire, et sa tête émergea, pour la première fois, à l'air libre. Le soleil venait de se coucher. Le ciel était rose et or. Et sur la mer calme se tenait un grand navire, illuminé de 100 lanternes, d'où venait une musique douce. Sur le pont, elle aperçut un jeune prince, qui riait avec ses amis. Et elle resta là, bercée par les vagues, à écouter la musique, à regarder les lumières, jusqu'à tard dans la nuit. Mais au milieu de la nuit, un orage se leva. Le navire fut secoué par les grandes vagues, et le prince tomba dans la mer sombre. Alors la petite sirène nagea de toutes ses forces, le prit dans ses bras, et le porta doucement, toute la nuit, en gardant sa tête au-dessus de l'eau. Au matin, la tempête était passée, comme si elle n'avait jamais existé. La mer était redevenue lisse comme un miroir. La petite sirène déposa le prince sur le sable doux d'une plage, près d'un grand bâtiment blanc. Elle attendit, cachée derrière un rocher, que des jeunes filles le trouvent et le portent à l'abri. Puis elle replongea, le cœur à la fois lourd et léger. À partir de ce jour, elle remonta souvent à la surface, pour regarder de loin le palais du prince. Elle aimait le monde d'en haut, ses couchers de soleil, ses cloches lointaines, ses jardins suspendus au-dessus de la mer. Sa grand-mère lui disait, « Nous, peuple de la mer, nous vivons 300 ans, et les hommes, bien moins. Mais chacun a sa place, mon enfant, et chaque monde a sa beauté. » La petite sirène, elle, rêvait de marcher un jour dans les jardins d'en haut. Sa route, dit le conte, fut longue et pleine de courage, car les rêves qui comptent demandent toujours de la patience. Elle apprit les 2 mondes, celui de l'eau et celui du vent, et un jour, les filles de l'air, ces esprits légers qui voyagent sur les brises tièdes, la reconnurent comme l'une des leurs, à cause de son grand cœur. Alors elle put enfin voler au-dessus des jardins, des villes et des mers. Le soir, elle se penchait aux fenêtres des maisons, et quand elle trouvait un enfant sage qui s'endormait paisiblement, elle souriait et déposait sur son front un souffle frais, léger comme une caresse. Et l'on dit que c'est elle encore, certaines nuits d'été, qui fait entrer par la fenêtre entr'ouverte cette petite brise douce, celle qui sent la mer et le sel, celle qui aide à glisser dans les plus beaux rêves. Peut-être passera-t-elle ce soir. Alors fermez les yeux, écoutez les vagues, quelque part au loin, laissez-vous bercer, comme un bateau bien amarré dans un port tranquille. Bonne nuit, dormez bien, et à demain soir. Et avant de fermer tout à fait les yeux, si vous aimez ces histoires du soir, pensez à vous abonner, tout doucement, sans vous relever. C'est le meilleur moyen de retrouver la prochaine histoire, très bientôt. Merci d'être là, et dormez bien.